Vawleicung ah zeidah biapi bik tiah cun kan ram a ṭhangcho ti zong cu a biapi nain kan biakinn ah ka chim tawnmi cu Kawlram hi zeitluk hmanh in ṭhangcho sehlaw lam kaupi kan cawhpiak hna hmanh sehlaw khuakhat le khuakhat hi cozah nih lam hi ṭha tein kan phahpiak hna hmanh sehlaw motor tampi hmanh sehlaw inn ṭha lo ṭha tampi hmanh sehlaw nan ihnak khaan pe hrapat le a nuamh lo ahcun cu ram ṭhancho cu nan ca zeidah sullam a si hnga aw ti hi Khrihfabu member pawl hi ka zuam cawh tawn hna. A cheu cu kan nupi le he a daw ngai bantuk tein kan um i a chungah a rak daw leng lomi Khrihfa upa zong tampi an rak um. Ka kum hi a cang tuk cu a si lo nain kum laifang ah ka um i kum laifang ah ka um ko bu hin Pathian nih a ka hmuhtermi family hi an tampi. Ka sia herh vemi innchungkhar khar hi an tam ngaingai. Tuzan i hika biakinn kha te a ṭhumi hna nan i innchungkhar khar hi tah nan i daw taktak maw? Nan pa he sinpi lo ngai bu i Pathian felfai te na thangṭhat khawhmi hi ka fian bak lomi boruak cu si. Nan pa dawt theng lo i na kut na hler i hla tui tuk in na sakmi hi nan pa hi a thi cang rua tiah ma na ruah? Nan pa na pawng i a dir ngerngor ko i hacang rial bu i um i inn ṭin lai a ṭi kha na hei hngalhter lo i a mio si na ti i nangmah kha nuam te Pathian nai thangṭhattermi kha a fian a har taktakmi mi depde mithu hnai nun bak cu ma kha si. Cucaah cun va le he i dawt khawh lo i ka pa ti te hna hi hrokhral bak a si. Nupi le he thla camṭi khawh lo i Khrihfabu i thla thang nawn te cam hna hi lih vialte lak i a zik a si ti hi tuzan ah hin thazaang pek kan duh hna i innchungkhar khar i dawt ṭung lo ahcun a mak ngaingai zeihmanh hi sullam a ngei lo. Innchungkhar kha nu le va kan i dawt a si siah cun tahchunhnak ka chim lai i Khrihfabu a rawh man ah innchungkhar khar a tan ahcun cucu a biapi mi si. Miphun a rawh hmanh ah innchungkhar khar a dam ahcun cucu a biapi mi si. Khrihfabu hi zeitluk i a ṭhat i ai dawh i inn ṭha chung in an i pumh zongah nan family a nuamh lo ahcun cu biakinn ngeih le cu hna lak i hlasak zong cu sullam a ngei lomi an si ti cu kan za tein kan theih dihmi an si. Nu le va kha tu ah interview kan vun in tuah hna i tette nan khang i nan i um hlan i nan i ruah ning bantukin an si maw tiah minung pahnih kan vun hal hna i in hal cio hna usalaw a sining tein chim u law cawnmi tampi kan ngei cio hnga te ka ruah i nupi kan ṭhit hna hlan ah hin a ṭha bak lai te kan ruah hna. An kan vat hlan ah a ṭha bak lai tiah an kan ruah i kan i um taktak tikah kan rak si naisai lo. Va le zong nih kan deuh hna i nupi le zong nih kan deuh hna. Kan deuh hna nak area tu kha ai lo lo. A tam deuh cu ai deuhmi lawng te kan si. Kan ruah ning bantukin nupi le zong an um lo. Kan ruah ning bantukin nan va le zong hi kan um ve lo. Cucaah va le nih hin nupi le cungah ṭuanvo a ngei lomi va le ahohmanh kan um lo i va le cungah va le Pathian muisam an ken deuh nakhnga ding caah bawmh a hau lomi va le ahohmanh kan um lo. Cucaah pakhat le pakhat hi ai bawm i kan derthawmnak kha kum khat hnu kum khat in tei i kan i umka nakin atu ahcun kan nupa bakin Jesuh mui ken chinnak lam ah hin duhsah tein kar a hlang chinmi kan si awk a si lio caan ah a cheu cu kan dorok chin lengmang i kan hung upat tikah hin sin um zoh in ai zohmi nu le va tampi kan um.